Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom viv ncaus muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus na. Hnub no ces wb tab tom tuaj pais rau khoom nyob rau hauv nroog Npauj Kiaub na yom. Tuaj pais rau txhuv no, tab sis tuaj txog qhov no ces tuaj caum tau tus noob Xais nkawd yom, ces kuj hais tias kom wb ua ntej no na, ces nkawd twb rau tau ib tsheb txhuv los lawm. Ces peb yuav los mus tim Npauj Kiaub. Tab tom los txog tim tshav nkoj qaum Npauj Kiaub na. Los txog hauv nroog lawm os. Yuav npaj los pais rau Luam Nab Tha na. Kuj yog hais tias lub nroog Npauj Kiaub no zoo nkauj tshaj plaws li os. Yog leej twg nyob ze ces tuaj saib nroog Npauj Kiaub na, zoo nkauj tshaj plaws li os. Zoo nkauj npaum li qhov nej pom no na. Zoo nkauj tiag tiag li na. Leej twg nyob ze Npauj Kiaub kuj tuaj saib tau. Tsheb loj loj ces mus tsis tau si nram tej pem tej li na yom. Ces mus raws kev li no xwb na. Es lam yees li no rau nej saib los zam txim pub kuv thiab os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tsheb loj loj ces mus txog hauv nroog Npauj Kiaub los yeej tsis tau mus laij li na. Tsis tau mus laij tej qhov chaw zoo nkauj, tsis tau mus ncig ua si li os, tsuas yog pom raws txoj kev li qhov nej pom no xwb na. Cov nyob ze ces lawv yeej pom pom los, tab sis cov nyob deb nej tsis tau pom los kuj tuaj saib, nws kuj zoo zoo nkauj li no thiab. Kuj nroog loj zoo nkauj kawg li thiab os. Ua ncig ua si los yeej muaj chaw noj mov zaub mov noj zoo nkauj kawg thiab os, tsuas yog tsheb loj loj mus tsis laib na yom, ces yog yus nres ntev los kuj tsis, tas npluaj lawv kuj tsis pub nres ntev thiab ces ua rau tsis tau zoo mus laij ua si li na. Ces thiaj li yees raws txoj kev loj no xwb los nej zam txim pub thiab os. Peb tuaj rau txhuv thiab rau khoom nyob rau Npauj Kiaub no pais, ces yus pais txog pob tes ces tsheb nkag mus nraum Suav yom, ces yus nyob nraum Nplog no tos, ces lawv mam ntiav ib co xav fawv xav qhaus tsav pais na. Xav qhaus tsav mus ces ib ob hnub lawv kuj tsav rov qab los rau yus yom. Kuv tus txiv tsev tab tom tsav tsheb lom zem tshaj plaws li. Mob siab khwv nyiaj tshaj plaws li os, nej saib nws zoo no tab nws mob siab khwv nyiaj tiag tiag li na. Tam sim no ces kuj los deb kawg lawm. Ces los txog lawm na, los txog ntawm dab npua tes los. Qhov no ces yuav muab tseg rau lawv tsav pais nraum Suav lawm xwb na, los nres hauv dwb lawm. Lub sij hawm thaum koj yuav muab koj lub tsheb rau lawv ces yus yuav tsum muab tsom tag nrho tej no, hais tias yus lub tsheb txawm yog qub yog tshiab los yog yus li na yom, ces yuav tsum tsom tej khoom no txhua tsav txhua yam seb puas nyob txhij ces mam li cia nkag pais Suav teb na. Yog hais tias koj tsis saib zoo zoo koj lub tsheb ces koj muab mus los ces tej khoom txawm nyob txhij tsis txhij los yus kuj tsis paub na yom. Ces yog li ntawd yus yuav muab rau xav fawv xav qhaum yuav tsum tau muab yus lub tsheb yees duab cia li no na. Seb phem phem khaub khaub hlab xwb los yog yus lub, lawv khwv nyuaj nyuaj tshaj plaws thiaj tau ib lub tsheb khaub khaub hlab li no na. Es ua tsaug rau nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus os. Ua tsaug rau kuv niam kuv txiv, kuv niam kuv txiv tus muaj txoj sia rau kuv thiab yug kuv thiab tu kuv loj na, es thiaj li muaj hnub no. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus. Kuv siab ntau, kuv tseem muaj niam thiab txiv tu kuv loj hlob hnub no kuv thiaj li muaj txoj sia nyob los mus nrog luag tej lub chaw khwv noj khwv hnav khwv noj khwv haus na. Ces yus yuav tsum yees yus lub tsheb li no, thov txim uas muaj muaj khoom khib nyiab xwb los zam txim na. Koj yuav tsum yees li no ces koj muaj muaj fais ua mov ua zaub tej los yus rov qab los txog yus thiaj li pom qab hais, yog thaum koj tsis muaj duab phaj ces tsis paub hais lawm na, khoom xiam na. Ces thiaj li tau muab tsom muab yees li no los nej zam txim pub kuv thiab na. Muaj lus ua nej tsaug ntau txhua leej txhua tus. Ces peb mam li sib ntsib nyob rau lwm daim na.